Знаг телекӕсджытӕ нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Хуссар Ирыстоны политикӕйы патриархы ном никуы ферох уыдзӕн. Цхинвалы ӕвӕрд ӕрцыд Гасситы Знауыры мемориалон фӕйнӕг. Арфӕтӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Республикӕйы уагъд ӕрцыд культурӕйы кусӕджы боны цытӕн мадзӕлттӕ. Хуссар Ирыстойнаг спортсмены стыр ӕнтыст фыццаг хатт цхинвайлаг боксер ссис ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты ӕвзист призер. Хуссар Ирыстоны политикӕйы патриарх Гасситы Знауыры ном сӕнусон кӕныны фӕдыл мысӕн фӕйнӕг гом ӕрцыд цы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цард, уый къулыл. Ардӕм ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ хиуӕттӕ. Банысангонд ӕрцыд республикӕйы сырӕзтмӕ зындгонд ӕхсӕнадон архайӕджы стыр хайбавӕрд. Абон нӕ республикӕйы ӕхсӕнадмӕ цыдысты зынгӕ ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон архайӕг Гасситы Знауыр Николайы фырты, кӕцы йӕ царды гасӕй дӕр снывонд кодта йӕ адӕмӕн ӕмӕ бирӕ сарӕзта Хуссар Ирыстоны паддзахады сырӕзтӕн. Гасситы Знауыр кӕм цард, уым Сталины уынджы ӕхсӕрдӕсӕм хӕдзары къулыл баконд ӕрцыд мемориалон фӕйнӕг. Ардӕм ӕрбамбырд сты интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, не мбӕстӕгтӕ, кӕцытӕ зыдтой ӕмӕ куыстой Гасситы Знауыримӕ. Нафи афтӕ зыдта, кӕд ды Дадӕмимӕ иумӕ фӕхъыг кодтай, дадӕм сӕлхъыг кодтой хӕуыл, ӕмӕ фӕцин кодтай, дадӕм син кодтой хӕуыл дӕр, уӕд ты дӕ амондджын адӕймаг. Гасситы Знауыр йӕхи куы базыдта уӕдӕй фӕстӕмӕ, уӕд имӕ ахӕм Хуссар Ирыстоны хъыг кодта, адӕм сӕлхъыг кодтой хӕуыл адӕмимӕ ӕмӕ син кодта адӕмы амондӕн. Мемориалон фӕйнӕг цытджын ӕгъдауӕй байгомы фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Гасситы Знауыр 1995 азӕй 1992 азты уыд нӕ республикӕйы Уӕлдӕр Советы сӕргълӕууӕг, 2004 азӕй 2009 азы онг та уыд Парламенты сӕрдар. Республикӕйӕн иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджытӕ уый уыд, иууыл ахсджиагдӕр историон цаутӕ чи скъуыддзаг кодта, уыдонӕй сӕ иу. Зынгӕ ахуыргонд Дзиццойты Юри йӕ раныхасы банысан кодта, Знауыр Никъалайы фырт кӕй уыд стыр ахуыр ӕмӕ куырыхон адӕймаг. Сӕрдар иу хатт дӕр уыди сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг, мӕ дыккаг хатт дӕр. Ӕмӕ дыууӕ хатт дӕр хӕст уӕд райдыдта. Фыццаг хатт уӕртӕ фыццаг хӕст, гуырдзы куы ӕрбабырстой, ӕппӕты карздӕр ӕмӕ ӕппӕты уӕззаудӕр уавӕртӕ куы уыдысты. Ӕхсӕвы мӕ йын бон нӕ уыдис, афтӕмӕй куыста, лӕггад кодта, адӕмӕй уыдтой иуылдӕр. Ӕппӕты разӕй ӕрбацыд куыстмӕ ӕмӕ ӕппӕт фӕстаг ацыдис уый. Афтӕ хӕсты ӕппӕты карздӕр рӕстӕг куы уыдис, уӕд фӕкуыста. Президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта, абоны фӕлтӕрӕн кӕй ис цӕвиттон. Гасситы Знауыр та ӕцӕгӕйдӕр уыд, фӕзмын кӕй хъӕуы, ахӕм зынгӕ политик ӕмӕ уӕздан адӕймаг. Мӕ зӕрдӕйыл ацы куырыхон лӕг баззайджын, баззайджын куыд патриот, баззайджын куыд политик, кӕсы йӕхи никуы ницӕмӕй счъизи кодта. Баззайджын адӕмы уарзагӕй ӕмӕ баззайджын куыд кӕмӕ скӕсай, афтӕ кӕмӕй зӕгъай, бузныг. Зонгӕ дӕ нӕ кодтон, кӕд ӕй исчи нӕ зыдта, зонгӕ дӕ нӕ кодтон, фӕлӕ мӕ сахуыр кодтай ӕмӕ мын бамбарын кодтай, сӕрын куыд хъӕуы. Церемонийы фӕуды райхъуыст Гасситы Знауыры хъӕлӕс, уый уыд ирон адӕмы аккаг фырты фӕстаг интервью. Спасибо, что собрались. Спасибо, что помните. Я также помню вас. Я всех вас люблю. Я обнимаю. Я готов на все ради того, чтобы быть достойным вашего уважения. Спасибо вам, родные. Спасибо, дорогие. Спасибо. Мне больше ничего на свете не дороже, чем вы. Фонд. Козаты Дзерассӕ Коцты Аида информацион рауагъд абон. Дыууӕ фӕндзӕм марты Кемеровойы ӕрцыд стыр трагеди. Басыгъд базарадон хиирхӕфсӕн центр «Зимняя вишня». Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй зынгсирвӕзты рӕстӕджы фӕмард 64 адӕймаджы. 44 адӕймаджы сты рынчындоны. Зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн Уӕрӕсейы фӕдагурӕн комитет бакодта цалдӕр уголовон хъуыддаджы. Трагедийы фӕстиуӕгӕн Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины номыл мӕсӕлӕ теларвыста нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Уый йӕхи республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ адӕмы номӕй мӕсӕлӕй ныхӕстӕ загъта фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдар Дмитрий Медведевы номыл мӕсӕлӕ теларвыста нӕ республикӕйы Хицауады Сӕрдар Пухаты Эрик дӕр. Нӕ республикӕйы нысангонд ӕрцыд культурӕйы кусӕджы бон. Цхинвалы Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд концерт. Цымыдисон программӕ бацӕттӕ кодтой музыкалон скъолаты ахуырдзаутӕ. Уым уыд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Залы ӕрӕмбырд сты культурӕйы ӕппӕт къабӕзты кусджытӕ. Ацы мадзал бацӕттӕ кодтой музыкалон ахуыргӕнӕндоны фыццаг ӕмӕ дыккаг музыкалон скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Уый байгом кӕныны кад ӕрхауд гимназ Альбионмӕ, ӕмӕ уыдон уазджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой Сергей Михалковы ӕмдзӕвгӕ «Аувасмӕ» гӕсгӕ инсценировкӕйӕ. А у Доли и у Левы обе мамы режиссеры. В праздничные вечера зритель им кричит «Ура!». Вот и я буду режиссером, буду делать вечера. И на праздниках веселых будут мне кричать «Ура!». Гимназ Альбионы хъомылгӕнинӕгты фӕстӕ сценӕмӕ рахызт мадзалы уадзӕг ӕмӕ йӕ галигатӕн раарфӕ кодта сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ ныхасы бар радта республикӕйы президент Бибылты Анатолийӕн. Когда мы говорим культура, это, конечно, и музыка. Когда мы говорим культура, это, конечно, и актеры. Когда мы говорим культура, это и, в принципе, писатели, это и стихи. И недаром же дети из уст младенца глаголит истину. И недаром вот дети нам говорят, что культура – это песни, это танцы, это юмор, это смех. Дай Бог, чтобы никогда вас не покидал добрый смех, никогда вас не покидала любовь к искусству, и чтобы в нашей жизни побольше было танцев и музыки. С днем, прекрасным днем, днем работников культуры, счастья, удачи вам! Культурӕйы къабазы кусджыты номыл загъдӕуыд бирӕ хъарм ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ, уымӕн ӕмӕ ацы бон ахсджиаг бӕрӕгбон у махӕй алкӕмӕн дӕр. Музыкалон ахуыргӕнӕндоны сценӕйыл равдыст ӕрцыдысты алыхуызон номыртӕ, кӕцыты спайда кодтой бирӕхуызон музыкалон инструменттӕй, цагътой гитарӕ, скрипкӕ, фӕндыр, балалайкӕ ӕмӕ ӕндӕр инструменттыл. Гимназ Альбионы хъомылгӕнинӕгтӕ ма равдыстой ирон ӕвзагмӕ ратӕлмацгонд уӕрӕсаг адӕмон аргъау Булк дӕр. Саив хъазтӕй сывӕллӕттӕ сӕхимӕ ӕркӕсын кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕмӕ сӕ тынг къухӕмдзӕгъд нӕ сабыр кодта бирӕ рӕстӕджы. Ацы бон хорзӕхтӕ фӕдӕттынц культурӕйы кусджытӕн. Уымӕ гӕсгӕ мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь кады грамотӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй схорзӕхджын кодта культурӕйы министр Зассеты Жаннӕйы. Гобозты Агуындӕ Коцтаида информацион рауагъд абон. Культурӕйы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Культурӕйы кусӕджы бон бӕрӕгбонон концерттӕй банысан кодтой Знауыры районы дӕр. Уыимӕ имӕ культурӕйы къабазы цалдӕр кусӕгӕн радтой хорзӕхтӕ. Уый фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Зӕххыл ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцыты дӕсныйад у, цӕмӕй сӕ куыст ӕмӕ архайдӕй рухс кӕной ӕндӕрты зӕрдӕтӕ, хӕссой сын циндзинад ӕмӕ ӕхцондзинад. Ахӕмтӕм хауынц культурӕйы къабазы чи кусы, уыдон се ппӕт дӕр. Ӕнӕ уыдоны архайдӕй иу бӕрӕгбон дӕр нал цӕуы. Ацы хатт дӕр та Знауыры районы культурӕйы хайад сӕ бӕрӕгбонмӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Концертон программӕйы хайад райстой районы хӕдархайгӕ аивадон къордтӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой ирон кӕфтытӕ, зарджытӕ, чысыл сценкӕтӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Знауыры районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Тототы Фелина сӕ хорз куысты тыххӕй районы культурӕйы кусджытӕй цалдӕры схорзӕхджын кодта кады грамотатӕй ӕмӕ сын загъта иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Желаю вам крепкого здоровья, счастья, удачи, творческих успехов и карьерного роста. Нӕ культурӕйы фӕрсмӕ кӕд абон нӕ кӕмтты искуы хъазтмӕ кафыны уынӕр хъуысы, уый дӕр у уӕ фӕрсы. Стӕй ма дзы кӕд искуы музыкой залтӕ хъуысы, уый дӕр уӕ фӕрсы. Мӕ Хуыцау фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ раттӕд, амондджын мӕ рӕсугъд ут. Сорды мидӕг кӕд Хуыцау хорздзинад исты скодта, культурӕйы аивады кусджытӕ, уыдонӕй сымах дӕр хайджын кодтат ахӕм сылгоймӕгтӕ. Дӕс азы размӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты барамындмӕ гӕсгӕ ацы бӕрӕгбон ссис паддзахадон 2015 азӕй нысан цӕуы нӕ республикӕйы дӕр. Цы адӕмӕн культурӕ нӕй, уый нацийыл нымад нӕ цӕуы. Махӕн ирон адӕмӕн та ис хъӕздыг культурон бынтӕ ӕмӕ сӕ хъуамӕ зонӕм ӕмӕ хъахъхъӕнӕм. Уотаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Культурӕйы кусӕджы боны цытӕн республикӕйы библиотекӕты гом ӕрцыдысты зындгонд гоймӕгты тыххӕй къуымтӕ. Уыдон фенын ӕмӕ культурӕйы зындгонд архайджыты тыххӕй ӕрмӕджытимӕ базонгӕ кӕнын йӕ бон у нӕ республикӕйы цӕрджытӕй алкӕмӕн дӕр. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц культурӕйы къабазы кусджытӕ, аивадон профессийыл хӕст чи у, афтӕ ма культурон бынтӕ хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ сӕ популярон чи кӕны, уыцы адӕймӕгтӕ. Уый нысанӕн нӕ республикӕйы ӕппӕт библиотекӕты дӕр абон байгом сты сӕрмагонд къуымтӕ. Ацы къуымы культурӕ нацийы цӕсгомы фенӕн ис нӕ республикӕйы культурӕйы размӕцыдмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыцы адӕмы къамтӕ, се сфӕлдыстады фӕдыл фыст чингуытӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ. Ацы адӕмы бирӕтӕ стыр хайбавӕрд бахастой ӕрмӕст ирон нӕ, фӕлӕ ма дунеон культурӕмӕ дӕр. Уыдон махӕн сӕ фӕдонтӕн ныууагътой саргъ кӕнӕн кӕмӕн и, ахӕм культурон бынтӕ. Махӕн нӕ хӕсауимӕ сӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, ӕвзӕнгтӕн бамбарын кӕнӕм, мӕнӕ нӕм чи уыдон зонгӕ дӕр сӕ кӕнӕн, интерестӕ сын тынг у. Масӕнӕ бамбарын кӕнӕм, мӕнӕ хӕуи нӕ композитор, мӕнӕ хӕуи нӕ артист, мӕнӕ нӕ художник, мӕнӕ нӕ орнаменты кусӕг, мӕнӕ нӕ къухӕй чи кусы, уыдон, сӕмӕй сӕ зоны. Мӕ сын тынг интерес вӕййы. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у кӕцыфӕнды библиотекӕмӕ дӕр бацӕуын, семӕ сӕ хъӕбултӕ ӕмӕ уыдон хъӕбулты дӕр бакӕнын ӕмӕ сӕ зындгонд аивадон архайджытимӕ базонгӕ кӕнын, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой Хуссар Ирыстоны культурӕйы къабазы размӕцыды хъуыддагмӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Райсом дын ӕвдӕм марты театры ӕппӕт дунеон боны цытӕн Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйы ӕвдыст цӕудзӕн французаг драматург ӕмӕ сценарист Жан Ануйы пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль «Антигона». Спектаклы ӕвӕрӕг режиссер у Дзуццаты Тамерлан. Антигонайы фӕлгонц спектаклы ӕххӕст кӕндзӕн ӕвзонг артисткӕ Бекъойты Заринӕ. Завтра мы хотим предложить на суд нашего зрителя премьеру спектакля «Антигона», который сделан по пьесам Софокла и Жан Ануя. И спектакль, в котором заняты ведущие артисты нашего театра, это Суслан Бибилов, Жан-Жак Харебов, Дугузова Жанна, Альбина Хугаева, Батрас Кумаритов, Сагирова Милена и молодые артисты нашего театра, которые вновь пришедшие, это Бекоева Зарина и Андрей Чучев. Я хочу отметить, что вот декорацию, которую вы видите сейчас за моей спиной, это работа нашего художника, заслуженного художника Республики Южная Осетия Мадины Санакоевой. Костюмы к этому спектаклю приготовил Хох Бекоев, молодой дизайнер наш. И этот, музыку к этому спектаклю подобрал артист нашего театра, исполнитель одной из ролей, это Жан-Жак Харепов. Цхинвалы скъола-интернаты коррекцион къласы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ уалдзыгон улӕфты рӕстӕг арвыстой хӕххон къахдзоныгъты курорт Цъӕйы. Хӕххон къахдзоныгъты ӕмӕ сноуборды федерацийы ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком-ы спонсорон ӕххуысӕй сӕхгӕдта хӕххон къахдзоныгъты сезон. Сӕ азмӕлӕнтӕ сӕ хибар кӕмӕн не сты, уыцы сывӕллӕттӕ ацы курорты уыдысты фыццаг хатт. Хъыгагӕн, боныгъӕдмӕ гуырау кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ сӕ бон не ссис къахдзоныгътыл абырын, фӕлӕ уӕддӕр сӕ зӕрдӕйы равг нӕ фехӕлд. Спасибо еще раз Федерации горнолыжного спорта, спасибо Остелекому, спасибо, спасибо Гавриле Роману Васильевичу за поддержку наших детей. Иметь такую базу у себя на родине, в Южной Осетии, я уверен, что это идет большая работа, и через подкомитет и правительство поддерживает. В будущем нам уже, наверное, не будет необходимо терять столько времени, как мы сейчас в дороге почти 4 часа потеряли. А имеем нас у себя в Южной Осетии аналогичную базу для нашего народа. Это будет чудо просто. Ныр та базонгӕ у спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны боксы скъолайы хъомылгӕнинаг ссис 14 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты ӕвзист призер. Ахӕм ӕнтыст бафтыд Ӕлборты Сосланы къухты. Фӕндзай килограмм уӕзы категорийы архайгӕ тренертӕ Хаситы Владислав ӕмӕ Гӕбӕраты Гамлеты хъомылгӕнинаг ауагъта цыппар тохы, кӕцытӕй фӕуӕлахиз ӕртӕ фембӕлды. Ерыстӕ уагъд цыдысты горӕт Витязевойы. Ацы ӕнтысты фӕрцы Сослан бахаудта Уӕрӕсейы ӕмбырдгонд командӕмӕ ӕмӕ йын ныр фадат ис Европӕйы чемпионаты хайад райсынӕн. Финалист первенства России по боксу среди юношей 13-14 лет Сослан Алборов, Республика Северная Осетия, Алания. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та фондз. Дзауы районы ивгӕ цӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та цыппар. Рауардзӕн къӕвда. Къуайсай дӕр ивгӕ цӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та ртӕ. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ цӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та хсӕз. Райсомӕй уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст. Бонӕй 15 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та хсӕз. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.